Aji la first news toh, ja kali la din te Congress leader Singh para koa toh, BJP khan para toh tai khan Nagaland la rally te najani kena tai khan misha mishi koi ase koi kena tai khan para claim kuri ase. Tai khan para claim kuria toh moi ja kali la news te apni khan ke janai dise. BJP khan para toh tai khan etia North East te toh etia rasta bhal te ani ase aro development, prosperity khan toh ani ase. Tai khan aha nimite koa etu toh, etu sob promises toh misha ase koi kena Congress leader Singh para tai para claim kuri ase. Tai para ja kali la meeting te tai para koa toh, tai khan para promise kuria tate eku data khan nai aro statistical report card khan eku bi provide kuria nai koi kena koi ase. Etu toh misha ase. Congress khan para toh Naga manu khan karne bhal nimite aro transparency thakibole nimite etia thaka Nagaland government khan ke tai khan hutai question toh huti thakibo koi kena koi ase. BJP khan toh Nagaland la ground reality toh najani kena tai khan toh misha mishi fake promises kuri ase. Tai khan para koa toh Nagaland te infrastructure aro roads, electricity, water supply toh bhal develop aha kuti dikhise aro kuti ase koi kena tai khan etu bi huti ase. Tai khan hosa te nohoi kena misha la promises aro misha la report bi nathaki kena tai khan toh etu khan kuri dise tai khan la government khan para aro vote khan tani bole nimite hi tai khan etu kotha khan toh koi ase. Aro Naga manu khan ke bi tai woi kuri ase ki apni khan la vote toh apni khan poisa karne bikai nakhabi aro apni la identity toh bikai nakhai kena apni la hosa te vote dibole nimite tai para urge kuri thaka etu apni khan ke short para janai di ase. Next news toh Longleng police para ekjon manu tai la naam toh Anyang Phalmai koi kena tai toh 37 years old ase koi ase, tai lote para 34.7 grams of brown sugar toh seize kuri dise koi kena koi ase. Etu la dam toh kiman ase koile toh 3,57,735 rupees la eman dam la toh seize kurise. Etu lote 22,500 cash bi thakise koi kena tai khan para report dia etu apni khan ke short para janai di ase. Aro ja kali la din te Robin Sharma para koa toh eight polls related violence te 24 manu ke arrest kuri kena ase koi kena koi ase. Etu toh Wokha, Mokokchung, Longleng bi mili kena etu sob mili kena 24 enika arrest kurise koi kena koi ase. Tai para report dia hisab te Nagaland la situation te tai khan la control under te ase koi kena tai para koi ase. Tai para koa toh kut jaga te violence bishi ulai ase tate tai khan la force toh bishi badai di ase aro tai khan para paria tak toh election karne control kuri ase koi kena report dia etu apni khan ke short para janai di ase. Toh moi khan aji karne eman hi kuribo. See you in next video.